posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula mayi Patricia Kaliat lero lino kubangwe pamene chipani cha UTM mosogozedwa ndi mtsogoleri kapena kuti president wa chipanichi adaliso kapambe Akuchititsa kubangwe. Takhalani pompo mumvesere speech ya mayi Patricia Kaliat. Vice President komanso Secretary General tinaitanidwa kuti tikalandire munthu ku Mjamba kuti akubwera ku chipani cha UTM. Koma sono tinamuza kuti tili ndi Nsonkhano kubangwe, tiye tikakulandireni kuti kubangwe. Anati ayi kubangwe kwatalika poti neso ndili mboma sungakhale kotheka anyamata anu ndingowapasa ma 10 yangovala uniform yanga yomweyi koma ndikudziwa una kuti ine ndi wa UTM kuti mukandilandire ku Mjambako. Ndeti naona kuti sizichita bwino kuti mukhale kubangwe kuno ife tikakhale tikumalandira munthu ku Mjamba ndiye chimene anapanga wapita kundilande ife kuno kubangwe bwana amwamada atibweresera anthu onsewa kubangwe palibe wina aliyenseso ochokera ku Chilomoni kumanja palibe tonse kuno ndi akubangwe. Ndiye iye chimene anapanga anapita kundilande kukapereka ma 10,000 kwa anyamata kuti inuyo mwina mogwirizana ndi Secretary General mukandilandire ku Mjambaku kuti ndine wanu wa UTM ndabwera kumwera kuno ndabwera ku Blantyre kuno. Tinamuzaso kuti tangopita chabwino kumene kuchokera nchanawo kuzingwangwa watenge ku Chilomoni ungodusa mmanja muchabwino amenewo akulandire ali ayi ndimafuna ndilowereso mpaka nakundilani. Zimene zachitika bwana ife tangoti takulandirani koma kukulandirani kumene mulandira iye kukhala wa UTM kwangosala malole okha ma 10,000 ajoyena kuti ife ma 10,000 sitipanga nawo china chilichonse. 5,000 kupereka kwa munthu kuti tikulandire ife timalandira anthu ulere. Ndipo tinauzaso achinyamata kuti mukamuze kuti ife timalandira anthu chani ulere. Akakupasani 10,000 sigwira ntchito angoti ayi watipasa 10,000 kuli bwino tikalipire mpira tizikangoonera mpira ndi 10,000 yakoyi koma munsewu monse mwankhala ma t-shirt ajamana apasa kuti avale wangu atayira momo kuti amene afuna zikolopa akanyamula azikapangira zikolopa ma t-shirt amenewo kuti anthu azikakolopera m'manyumba mwawo. Ripoti imene timafuna tikupaseni kuchokera ku ofesi yanu imene tinapempha a Secretary General ndi Vice President akumwera kuno mogwirizana ndi Mtumbuka kuti amene amapanga zikolopa mukapita ku Mjamba kwangokhala malole okha. Lero tachiona mu history ya Malawi malole kuzamulandira munthu malole kukapanga nawo Nsonkhano malole opanda anthu lero malole akayankhula ku Mjamba kumulandira munthu kuti akubwera ku UTM. UTM ndiye timangoti bwana ngati akumva alandire kupepesa kuti pepa chifukwa cha makani kuti tikulandire kuno kubangwe kuno iyo napanga makani kuti anthu akulandire ku Mjamba uona show ni malole uona kuti upanga nawo bwanji. Komabe tithokoze kuti wanyamula malole ukasiya ku Mjamba akuyembekezera kuti mpira ukatha anthu amene achokera kutali akakwera nawo malole akatule makwawo. Ndiye ntchito amene tampasa ifeyo ni ntchito yoyendesa malole malo mofusira kuti mwina akhale ndi udindo kuchipani kumene watilamulandira kuno tampasa udindo wa driver wathu number 1 ndi amene akayendesa malole azitenga imodzi nanyamula anthu ampira ukatha nakatula abwereso atenge lole ina anyamuleso mpira ukatha akatule abwereso anyamule yena ngati driver mayeso ache okuti agwire mu chipani cha UTM ndikuyendesa magalimoto a UTM kwa mayamba kuyendesa malole amene asonkhana ku Mjamba opanda anthu kuti akanyamula anthu poti siti kumuziwa atha kuagwesa angonyamula malole opanda anthu omwewo tione kuti giyazi sintha bwanji mpaka nakatule anthu makwawo kumene akupita. A president athu olemekezeka mmene amanena kuti nkhani ya alliance pali wina tithokoze kuti anabwera kuzakupepesani kuti abwera ku chipani cha UTM ndinaona kuti munakumana naye ku maliro. So tinene kuti ku maliro sikopepesa president kuti pepani mutawina ine sinabwera kuzakugwirani mkono ndimati mundikhululukira kuti ibwereso ku chipani cha UTM. Ku maliro sikolirira kuti ndimafuna ndibwera ku chipani cha UTM. Kumaliro tinapita kukapepesa kumaliro tinapita kukankhazika muli mene brother agana mwalira koma kunapezeka anthu ena amakalira kumeneko kuti achonde munangona kunithamangisa ku chipani cha UTM ine ndimafuna ndibwerere mapeto ache amapita kokugwirani mkono kuti akupepesani ayi
akafuna kuti alandire kupepesa kwaje akakumane nda secretary general osati kukupepesani inuyo akakumane nda secretary general akapepesa kumeneko weni akapepese kuti waononga chipani cha UTM amaona ngati chitha koma chipani cha UTM ndichichire apachi 2 akapepese kuti nthawi yonse Chilimana Ntenga ukhala vice president wake amalephera kumusatira Chilima misonkhano yonse anali ompachika amene anali Yudasi wa ku UTM amene amapachika mbuye Yesu lero Yudasi waje anali amene ndakafuna kupepesa akapepesa kuzera kwa secretary general osati kwa inu a president 3 akapepesa kuti anaendesa mtunda wautali kuti anthu akhazikike mu chipani cha UTM nkumana mizira kuti akapemphe ulendo ndikutuluka ku ulendo kena kukatabwera lachisanu convention ya mulungu ku convention kosanatanikoso sanapiteko amaona ngati chipani cha UTM chimadeweza chipani cha UTM sichideweza chipani cha UTM mchanganga chipani cha UTM timadziwa kuti uyu afuna tigulise chipani cha UTM kuzera kunzimu wake watota South Chilima chidakalimba mpaka napano president yathu titafika kumaliro nsonkhano onse wa maliro watha kuti anthu azinyamula kumapita kumanda anayima ndi mawu kuti ayankhe ulaliki anthu akamapemphera mtchalichi mwina kapena matchalichi awo kumene kumapita iwo koma matchalichi onse akangopemphera kuti mpingo uime sapano timbe nyimbo yomaliza palibenso wina amene amanena kuti ndimafuna kuti ndipemphere nyimbo yomaliza ndiyomaliza anthu azibalalika zitani amenewo azipita koma kumene kuja bwana ena anayima molira kuti ineyo ndimati chonde mafumu muli pano akuphalombe tandite pemphereni kwa president kuti anandithamangisa ku chipani koma ndine wanu mpaka na kalekale ndiye ndimati mundikhulu sitifunaso kuti pakhaleso mupitiza pokhala Yudasi kumperekezaso wina m'manja mwa Pilato ayi tinaziwa kale Ayudasi tikwaziwa kale koyankhira kupemphesa kwanu koyankhira kupepesa kwanu kuti mufambwe kuchipani kwa UTM koyankhira kwache ndikuti ndi kuno sitimayankhula kumaliro yayi kuyambira lero musazanyozese maliro akunoko kumwera kuno mukabwera kuti anthu ena ayankhula azibusa timalemekeza ndikumabweranso kumalira nkhani ya chipani secretary general ndi office yawo muzikadandala kumeneko kalata imene akulemberani mungoyankha popo kuti ndamva koma ndine wanube chifukwa ngakhale chibwezi wina akalemba kalata chibwezi chatha umangoyankha popo kuti yayi ineyo ndinebe love to love back to back kuti munthu uja azizwa kuti zilipobe UTM a president athu olemekezeka bangwe ndino ife anthu onse abwera panowa palibe wina amene walandira 2000 chifukwa tikabwera pano ndikupereka 2000 kwa anthu awa kubwera ndikupereka 5000 kwa anthu akuti abwere ku nsonkhano ni mwano waukulu chifukwa 2000 esagulira kalikonse 5000 esagulira kalikonse 10000 esagulira kena kalikonse ni mwano waukulu kwa nyamula anthu awa ndikuti tiyeni bwera ku State House muzikalandira ndalama kunyumba kwawo anthu akugona pamphasa kunyumba kwawo akuzukizika ndi sikizi kunyumba kwawo akusuzika ndi uzuzu kunyumba kwawo alibe chakudya ni mwano waukulu chimene tikufuna ife a president pamene mukutenga mpando pa 16 September muthese mavuto anthu awa mwapase zochita ndipo 100 billion imene mwana kuti muzipereka kwa DC chaka chilichonse boma lina lililonse ndalama imene ithandizire kulipirira ana sikulu amene okhala manyumba anzeru zawo akulephera kupita ku Masiti akulephera kupita ku Unima akulephera kupita ku Nyubasi akulephera kupita ku secondary school ku Bangwe secondary school amanyumba amwe akulephera chifukwa cha school fees ndalama imene ithandizira anthu amenewo 100 billion imene mupereke imene manena bwana mukhala mupitiza kuyankhula pano kuti zipita boma ililonse lithandize anthu ama business kuti ma business awo anthu apite pasogolo azimayi apange ma business azibambo apange ma business komanso achinyamata akhale ndi ntchito zawo zamanja atopa kuwiwiza m'miseumu kuyitanira ma minibasi mmene ayitanira minibasi kulephera kuzaza anthu akulephera kukwera minibasi palibe ndalama olipira minibasi anthu amangoyenda ya Adamu ndi Abrahamu kuchokera kuno kumapita a president yathu pa 5 million imene muna kuti billion imene muzipereka pa district council iliyonse
ithandizire amalawi kuti akhale anthu okuti chakudya nyumba mwawo chilimo, mafuta ophikira ali nawo, kuti ukalamba uzichepa ife tikukulamu timafuna mafuta ndiwo zazaza mafuta kuti tizilolopera, komanso sopo azipezeka osika mtengo, komanso ndalama azipezeka mthumba. Azibambo ali apa atosa amene tili pano tikabwera pano kubiriwira kuti thukuta limene latha kuyenda nanu kuti tibiriwire, koma timangovikidwa m'madzi kumasamba panda sopo ngati ubatizo. Masiku ano tikumabatizidwa m'manyumba momu, palibe amene upita kutchali chikapanga ubatizo ukumayambira ku nyumba konkuno. Tikupemphani pamene mutenge boma ila President wa Malawi ukhale ozidalira pa iwo okha. Kumapeto kweni pamalo pano tinabwera ndi amalemu Dr. Sao Silimanzimu wa use mutendere. Ndipo pamalo pano pamene President wathu asanatisiye tikupanga zokuti tikapange za alliance, analipo amipingo osiyana-siyana amene mmanyengerera President wathu kutoleza aloleza alliance. Tikumakuonani tikudziwa, ndipo tikudziwa kuti mapemphero anu ngakhale mpite mbali ina yakuti akakupaseni chakudya chathu cha lero, kwa maganizo anu onse ali kuchipani cha UTM, chifukwa mzimu wache wa Dr. Sao Sima ukumakukhuzani siku lilonse kuti anapita analolera kuti zitero, chifukwa anafuna kumvera inu ngati makolo ake, chifukwa iye anali mwana amene amamvera munthu wa Mulungu wina aliyense. Chifukwa timakhulupirira kuti anthu a Mulungu, azibusa athu, ansembe athu, maprofeti athu, maapostles athu mumayima mapazi mwa Ambuye athu Yesu Khristu. Ndiye chilima anavomera kulolerani inu ngati Yesu Khristu wathu wa pa dziko lapansi pano kuti achite mwakufuna kwanu. Ndipo tikachoka pamenepo timati tikupempheni kuti maganizo anu onse, zochita zanu zonse, mipingo yanu yonse mukalowa kuyambira pano nkhani yake zikhala Dr. Sao Sima, kuti zolinga zake zimene amafuna kuti zitheke zinalephereka chifukwa kuti anafuna kukumverani, kuti asatire ena janena kuti hayi Dr. Sao Sima ndiwe nyamata tandipase ine ndisogole pakatha zaka 5 bweleyo pota udakakhabe ndi thazi. Analola chifukwa cha chimenecho. Komabe tikabwera ku buku ena makhala kuti buku la Bible ali nawo ndikumayika kumutu ndikumayenda nawo musewu kuti ine ndimawerenga buku la Bible kwa buku la sakuliwerenga. Ndiye mwina ntchito zina za boma zimasokoneza anthu osawerenga Bible. Tingokukumbusani kuti mubwere ku buku la 2 Chronicles 2:2 chapter chake cha 7. Tingoyambira pa 14 ipo tikafike mpaka na kumapeto pamene Mulungu akunena kuti anthu anga akazichepesa ndamvera mawu anga. Mulungu amamva mapemphero pamalo pamenepo chifukwa maso ake amakhala openya nthawi zonse, komanso makutu ake amakhala otchera nthawi zonse. Komanso ine ndizakupasani chilichonse chimene mupemphe, koma mukalephera kumvera zonena za ine ndizatha kubwereserani malokasti azakutafunani. Malokasti chifukwa kuti anthu analephera kumvera, ananena kuti after 2 years ngati sindichita bwino ndizasika pa mpando, ndipo analumbira pamaso pa Mulungu kuti ine ngati sindichita bwino after 2 years ine ndizasika pa mpando paja panasikidwa. Muganiza kuti Mulungu amagona, Mulungu amaozera, akuwerengerabe mawu amene aja amene Mulungu iye munthu mwana wake analumbira pamaso pache kuti ineyo ndakula mpingo mwako, ndakula nyumba yako, ndipo ndikunena pamaso pa iwe Mulungu kuti ngati sindichita bwino pa zaka ziwiri nzasiya chani mpando sunasiyidwe. Mulungu anati ocha bwino ndiye uziwenso kuti uona nawo mizombe ndi ingotafuna chimanga, njala ndi imene ingoti kubwera kupita kuchokera m'maminda momo kunyumba kwathu sifikako. Njala ikangobwera kuchokera munda ikamapita sikuti yafikiranso kunyumba ikupitanso kuchokera munda momo. Ife kunyumba utingokhala kumadikira kuti chaka chino ndikolola kupita munda sitikupezamo china chilichonse. Ngakhale ife amene tichokera kumizi mapeso osonkhera moto m'maminda mulibe, kusonyeza kuti chimangacho sinapange ni mphesu omwe sichinakhalenso ni mwana yemwe. Chifukwa cha mwana omwe kuti akweza fertilizer, akweza chimanga, kuti inu anthu amene mwakweza chimanga mugulise chimanga, mukagulisa chimanga mukagule fertilizer. Mbangwe muno muli munda kuti munalandira fertilizer muthira mbangwe munda. Ayi. Ndiye amauza akubangwe kuti ayi takweza chimanga ngati awanakolola kuti amagulisa chimanga. Ndiye takweza chimanga mtengo kuti mukagule fertilizer. Ngati awali ni minda kuti akagulisa chimanga chokwera akaguleso fertilizer kuti athire munda mwawo. Ayiwala kuti akugwira ntchito akupanga ma business, nkhani ndiyo kuti ma business akhale kuti akupanga chuma chabwino. Lero malama kuti ma business awine nawo anayambiranso kusika business anthu aduluka. President ali pampando popo kugulisa foja osika
azungu kumagula sika foja osika president ali pati ndiye kuti kusika kwa mtengo wa foja asisanda azungu president a president pa 16 pano never even dare kuti azungu azibwera ku Malawi kuno kumagulisa fertilizer osika mtengo ini muli pompo chifukwa anthu akagulisa fertilizer akagulisa foja wao ku Zambia amakhala ndi ndalama zochuluka akagulisa foja wao ku Mozambique amakhala ndalama zochuluka akugulisa foja president ali pompo akulandira pinyaminya kusonyeza kuti president alibe chidwi ndi anthu aku Malawi Amalawi mayankho anu anayamba siku logulisa foja kuti president alibe chidwi ndinu anthu takasankheni bwino pa 16 September kukasankha Dr. Daliso Kabambe amene ali ndi chidwi cha Malawi amene wakhala kugwira ntchito ndi Malemu Bingwa Mutharika amene ntchito zonse zamene mapanga budget anali budget director anali Dr. Daliso Kabambe nsewu wonse amene ochokera pano kafika kwa Nkando kumulanje anyamata achenda amenewo misewu yonse amene akuchemerera kuti apanga nsewu ndikumati wakuti delivers wa parliament aina agenda amenewo awa anapempha mabungwe maboma abwino oyenda nawo Malawi muno wani mwa dziko la ubala limene anapempha Dr. Daliso Kabambe ndi dziko la China linabweresa parliament linabweresanso mamsewu ma 3 lines misewu imeneja anabweresa ndi awo koma chifukwa cha ifa Dr. Bingwa Mutharika sina malizise ena abwera kuzamalizisa pano mmene amapangira mbambo kukwatira mzimayi wapakati kale akabadwa mwana amangoti mwanayo ndi wache koma asali wache ambuya kudalise nonse zikomo kwambiri